Duhdawtmi nu le pa u le nau hna, Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tualchung thawng ka rak chim lai. Palawa kiangkap kahdohnak in thlakhat chungah khuami 29 an thi, 36 hma an pu. Palawa kiangkap ah cozah ralkap le AA hriamtlai kahdohnak hi mah thla canceo in April thla canceo thlakhat chungah khuami 29 an thi cang i minung 36 hliam an tuar tiah Chin ramkulh cozah sipin le electric minister Pu Su Tha Sin in April na 13 ah kan theih. Cozah ralkap le AA hriamtlai hi March na 14 in na 15 Palawa kiangkap sami khuapawng hrawng kahdohnak lio ah khuami 22 an thi i 28 hliam an tuar. April thla ni sarih lio kahdohnak ah minung pasarih an thi ṭhan. April thla canceo tiangah aa hliammi minung pariat zong an i chap. Hi kahdohnak kong hi ramkomh cozah sin in fiang tein kan chimh ko hna. Ralkap zong nih khahel thanhhlimhnak an tuah. Codaw in Palawa kalnak lam siseh, Simi khua in Palawa kalnak lam zong siseh, zalong tein umkal khawhnak ding cozah ralkap nih an tawlrel cuahmah ko. Amah belte ke ralkap i kahnak a um bantukin helicopter zong in kahdohnak a um tawn. Cucaah hliamnak tete a um tawnmi hi a si tiah Minister Pu Su Htet nih The Hakha Post ah a chim. Palawa kiangkap thlakhat chung kahdohnak ah inn 16 a kaang cang. Minung 29 an thi cang i 36 hliam an tuar. A thimi hna hi Chin ramkulh cozah nih minung pakhat ah tangka tingthum cio, hliam a tuarmi minung pakhat ah tingkhat cio le inn a kaangmi hi inn khat ah tingthum cio an bawmh hna tiah kan theih. April na 11 na khat chung te ah kahdohnak tiin chungkhar 100 hrawng minung 460 cu Palawa khuapi chungah an zaam rih tiah kan theih. Hi thawng hi Salai KB Thawng nih a ṭialmi a si. Ramchung thawng ka rak chim lai. Vanlawng khualtlawngmi pawl Myanmar ramchung luh lo ding April ni 30 tiang a ni caan an thawn chap. COVID-19 zawtnak i runvennak caah tiin Myanmar ram chungah vanlawng khualtlawngmi pawl luh khawh lo ding April ni 30 tiang a ni caan an thawn chap. Myanmar ram chungah April ni 13 tiang COVID-19 zawtnak hrik a ngeimi minung 41 an um cang. Minung pali an thi cang. Cozah nih an thanhmi ahcun Myanmar ram ah kir ṭhan a duh i a hngak cuahmahmi hna Thailand ram um kan miphun hawi hna April ni 30 tiang cu kan hngak rih ko u tiah Myanmar ram ruahnak petu Daw Aung San Suu Kyi nih a Facebook cahmai ah a langhter. Ni Hlawn Sung ka si. Tutan hi Salai KB Thawng nih hmuhning tawi a ṭialmi ka hung chim lai. A tlangtar cu COVID-19 hi kan thinlung cun kan ṭih nain ralrinnak ah kan daithlang deuh hlah maw timi tlangtar a si lai. Kan theih cio bangin April ni 14 zingka Myanmar ram ngandamnak zung nih cathanh a chuahmi ah COVID-19 hrik a ngeimi minung 62 tiang an phan cang ti a si. Myanmar ram ah a pakhatnak bik COVID-19 an hmuhka hrawng ahcun kan thin a phang. Thlarau le lungrethei in kan um. Tirawl eidin ding kan i zalh cia i ralring ngai in kan um. Asinain COVID-19 a karh thluahmah leisang ah kan daithlang chin lengmang. Zarhpini thengtu ahcun leng kan chuak hoi lo. King ripriap in Hakha khuachung a um. Lo riahtakmi khua bang a king. Asinain caw nikhat in Zarhteni tiang hi lockdown ngaingai a um lo. Zung kan kai ko, rian kan ṭuan ko, thil kan zuar, dawr kan hon ko. Khualak ah kianh cawk loin kan i chok ko. Minung pakhat sin lawng in hmuh a si lio kha ruat hmanh. Rawldawr le lakphak tidor pawl zong parcel system lawng in kan zuar. Kan dawr hmai ah hri kan zam hna. Kutṭualnak ready in kan chia. Asinain zarhthum chung kan hung lut i kan daithlang ning cu a mak. Kanmah bon cio ah kan chuak. Basiphai in ceihchum cu kan thiam emem fawn. Thawngpang dide ngaih le carel kan hei fom lo chap pei. Mi chim chimmi va chim ṭhan le ceihchum ṭhan cu kan thiam tuk hoi. Arpi hlasa kan lo. Kanmah le kanmah kan i thihphaih dih. Thinlung zawtnak kan ngei asinain a tuahsernak, nawlzulhnak le ralrinnak lei tu ahcun ngakchia chim khawh lomi kan lo fawn. mikhok kholol hun ti awk dideng kan tampi. COVID-19 hi safak mirum a hul lo, siangpahrang le kutdok a hrial lo. UK Prime Minister Boris Johnson zong a zaw ko. Hlasak thiam minthang Muji zong a zaw. Pathian nih sii le thiamnak a pekmi hna sabawi te zong an zaw ṭhiamṭhiam ko. Upa ngakchia le mino a hrial lo. Myanmar ram ah COVID-19 hrik a ngeimi tam deuh cu ramdang in a rak tlungmi an si. Cu hmanh ah biaknak lei he aa pehtlaimi minung an tam fawn. Ram hruaitu le uktu hna nih zulhphung an kan serpiakmi hi kei cu pastor ka si, doctor ka si, reverend kan si, evangelist ka si ti ding a si lo. A ruang cu COVID-19 nih cun mi mithmai a zoh bal lai lo. Duhdan ngeimi upat hmaizah zong a thiam bal lai lo. Ram hruaitu hna nawlngaih hi Pathian duhnak a si i Baibal ca zong nih fiang tein a kan chimhmi a si. Ka chim lengmangmi ka nor rih lai. Vawleipi fimnak a ṭhang kan ti nain nihin tiang COVID-19 damnak sii an chuah kho lo. Vawleipi nih aa buaipi i a ṭih tukmi ral kha vawleicung ram safak bik Myanmar ram culak hmanh ah ramkulh le ramṭhen hna lakah safak bik Chinram kan si rih. Ralrin lo ahcun kan thiang ko hnga. Thlopnak thilri le umnak hmunhma hmanh ṭhiṭha in kan ngei lo. Vawleicung ram fim bik, ram rum bik le a pahnihnak vancung tluk in an ruahmi American pi hmanh aa rungveng kho ve ti lo. April ni 14 zing tiang ah American cu vawleicung ah COVID-19 zawtnak a ngei tam bik an si i a thimi zong a tam bik ram an si cang. Phundang in kan chim ahcun an fimnak nih a phan kho ve ti lo tinak a si. Hiti ti awkah anih ruangah amah ruangah tinak a si lo i thil sining kan hngalh komi thinphang ngai i um ṭung i zulh herhmi zulh duh lo cu a poi ngaingaimi a si ko hnga. Catialtu keimah tal in kan daithlang ngaingai hna. Thiam lo, hngalh lonak in daithlan ṭih a nung deuh. Hihi tikah lengchuah lo ding, dawr hon lo ding, ramtang bah lo ding, khualtlawn lo ding tinak a si lo. Asinain a zawt awk thil kan hngalh komi kha a zulh lei ah kan daithlang deuh. I ṭhihphaih ti si loin kan daithlan nakhnga lo hi a biapi ngaingai. Zarhpini tu ahcun kan fel tuk luammam hoi i zarhpini muisam kan thlau dengmang cang. COVID-19 lockdown hlan ahcun zarhpi zing fatin thang taktak in mah le biakinn cio ah hla kan chuah. A lumsa i kan thinlung tha a dam. Zarhpini a thlarau zong a lang chinchin. Asinain nihin ahcun zarhpini ah nawl kan ngai i ni sawsawh ah kan daithlang deuh tiah ka ruah. A hlan kan i ralrinnak hi thil a can hnu thlopbil le tawlrel khawhmi nakin sullam tampi a ngei deuh tawn. A hlan kan in i ralrin hi a ṭha bik. Ramleng thawng ka rak chim lai. Sii-inn rianṭuantu nih ka chanh hna hlah sehlaw COVID-19 in ka thi lai tiah Prime Minister Boris Johnson nih a chim. COVID-19 zawtnak a ngei i London St Thomas sii-inn ah aa thlopmi UK Prime Minister Boris Johnson nih sii-inn rianṭuantu hna nih ka chanh hna hlah sehlaw COVID-19 in ka thi hnga kaa lawm tuk tiah a chim. Thih lai le nun lai hngalh loin ka um lio ah suimilam 48 chung ki khumpawng tein a ka cawngtu nurse pahnih Jenny New Zealand rammi le Lewis Portugal rammi an si. An cungah kaa lawm tuk hringhran tiah a chim. COVID-19 in aa thlop hnu ah sii-inn in apparel na 14 ah a chuak cang nain Prime Minister rian belte a ṭuan kho rih lai lo. UK ah hin apparel na 13 tiang ah zawtnak hrik a ngeimi 16,585 an si i minung 504 an thi cang tiah BBC le DVB nih an langhter. Dawtmi nulepa u le nau hna, tutan Hakha Net kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Daina ka si.